السلام عليكم ومرحبا بكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. اليوم نتقاسم معكم الروتين، نهار اللي كيكونوا عندي الضيوف، كيفاش كنقسم او يعني الوقت ديالي باش تسهل عليا الخدمة النهار اللي كيجيو الضيوف. آه، انا دائما كنبدي نهار قبل، يعني كنوجد فيه داك الشيء اللي نقدر نوجدو نهار قبل، وغادي نوري لكم كيفاش لورغانيزاسيون نتاعي ان شاء الله. دائما نهار قبل غادي نوجد داك الشيء اللي نقدر نحتفظ به، بحال ديسير، بحال لي بيتي فور او غاتو او لي زابيريتيف، اي حاجه نقدر نحتفظ بها كنديرها نهار قبل ونخليها في الثلاجه. بحال هنا عندي كنت باغيه غادي ندير لي زابيريتيف، دونك وجدتهم نهار قبل، يعني الجمعه وجدتهم كما راكم تشوفوا. هادو لي زابيريتيف راني حطيت لكم لا فيديو ديالهم، اللي باغيه تشوف لا فيديو ديالهم بالتفاصيل. انا هنا نوري لكم لقطات وصافي، يعني كيفاش تورغانيزيو لا جورني اللي كيجيو عندكم الضيوف. انا يعني كانت عندي ضيوف، يعني درت une grande quantité. دونك فوالا درت لي زابيريتيف ديالي. وهنا غادي نهار قبل حتى هو غادي ندير لو بلي، هاد بلي اللي غادي حتى هو نسلقو، يعني بور لا سالاد الغدا ليه ان شاء الله. نقدر نسلق الروز او ابلي نهار قبل، يعني ما يخسر له حتى شي حاجه، ديروه وخليوه يبرد. غادي يعني تربحوا الوقت نهار اللي غادي يجوا عندكم الضيوف. Bonjour les filles, j'espère que vous allez bien. Donc je vous montre exactement comment je m'organise lorsque je reçois mes invités. Donc je commence toujours une journée en avance. Je prépare tout ce que je peux préparer et mettre au frais, comme pour les apéritifs. Je prépare tout en avance. Donc les apéritifs, pour les personnes qui veulent savoir les recettes, eh bien j'ai posté la vidéo, elle est en ligne, donc vous pouvez aller la regarder. Et là je vous montre comment je m'organise. Donc j'ai fait les apéritifs donc une journée en avance. Là je suis en train de préparer le blé pour la salade ou bien le riz. Donc je procède comme ceci. Même pour le riz, vous pouvez le préparer en avance. Donc pour faire votre salade composée, pour ma part j'ai utilisé Ibli, donc je le fais pareil une journée en avance et je le fais cuire. Et entre temps je prépare également les amandes, puisque je vais faire un tagine au pruneau, donc pruneau amande. Et j'ai fait pareil, les amandes pareil, je les prépare en avance pour me faciliter le travail le jour où je reçois mes invités. كما راكم تشوفوا درت ابلي حتى هو يتسلق، غسلته مزيان ودرت يعني كيلو. كما قلت لكم انا غادي يكونوا عندي الضيوف بزاف، دونك غادي ندير واحد لا كونتيتي كبيره. ومن بعد قليت داك اللوز اللي كنت سلقته وقشرته، حتى هو نقدروا نسبقوه قبل، يعني تسبقوه حتى هو ديروه نهار قبل باش تربحوا الوقت. وهنا من بعد ما سلقت قليت داك اللوز ديالي، دزت ندير لو ديسير، حتى هو نقدر نديرو نهار قبل ونحتفظ به. Et donc là pareil, une fois que j'ai fini mes amandes, je passe au dessert. Je peux aussi le faire une journée en avance. Au contraire, c'est mieux quand il est frais. Donc j'ai fait un dessert à base de flan, très facile la recette. Donc pour ma part, un demi-litre de lait avec un sachet de flan chocolat. Et je vais commencer à faire mes petites virines comme ceci. Je les remplis comme ça, je vais les mettre je réserve au frais. Une fois que je vais les sortir, je termine la déco. كما راكم تشوفوا هذا هو يعني الديسير ديالي، درتو غير بالفلون وكي درتو في الثلاجه غادي ندوز نشرب اللحم. Une fois que j'ai mis mon dessert au frais, là je termine par mariner ma viande. Comme je vous ai dit au départ, ça va être un tagine au pruneau.
Donc je fais toujours, je procède de cette façon à chaque fois que j'ai des invités. Je prépare tout en avance. Donc la viande pour le tagine au pruneau, le mieux c'est de le mariner la veille pour avoir une viande assez tendre et voilà. Le mieux c'est toujours que ce soit pour le poulet ou la viande, toujours mariner et le laisser dans la marinade toute une nuit. Vous aurez un excellent viande, ouais, un excellent tagine au pruneau. Donc pour ma part, comme je vous ai dit au départ, c'est une bonne quantité. J'ai au moins 10 kilos de viande de veau, persil, coriandre, oignon. Et puis pour les épices je vais vous montrer tout ça. وهنا من بعد ما درت الديسير ديالي داك الفلان ليفيرين درته في الثلاجه، غادي ندوز نشرمل اللحم ديالي كما قلت لكم. انا وجدت واحد لا كونتيتي كبيره، يعني غادي يكونوا عندي الضيوف. درت هنا على حساب واحد ابوبري واحد 10 كيلو ديال اللحم هكا اللي غادي نشرملو. ودائما كندير هاد الطريقه، كنشرمل الليله قبل باش اللحم يعني يتشرمل ويبات في داك القزبر والمعدنوس والبصل، وكيجي في المذاق رائع، وكيجي طوندغ يعني راتب في يعني كيجيكم داك الشيء هو هذاك. مهم دائما يعني الدجاج ولا اللحم شرملوه قبل باش تكون لكم النتيجه احسن. من بعد ما شرملته غطيته كما هكا بالبابي اليمونتير، وغادي نخليه اوفري في الثلاجه او شي بلاصه، المهم تكون بارده عندكم. Voilà, une fois que j'ai mariné ma viande, je couvre à l'aide d'un film alimentaire et puis je réserve au frais jusqu'au lendemain. Et là, j'avais également mariné des cuisses de poulet pour les enfants, puisqu'il y aura des enfants. Plutôt, il y avait des enfants, parce que là, je fais le montage, donc ça y est, tout est... Donc, c'est passé, c'était ce week-end. Donc là, j'ai mariné, et pareil pour les cuisses de poulet pour les enfants que j'ai. Donc, pour les enfants, c'était cuisses au poulet, olives. Ils se sont régalés. Et là, une fois que je vois que mon dessert, une fois que j'ai mariné donc le poulet et la viande, j'ai réservé au frais. Et là, je termine la déco pour mon dessert, juste avant d'aller dormir. J'ai, comme je vous ai dit, c'était au flan. Et là, ça va être, pour la déco, ça va être crème fraîche épaisse et des Oreos. Très facile, donc c'est une recette très très simple, facile à préparer. Et vraiment, le goût, c'était délicieux. فوالا من بعد ما شرملت اللحم ديالي وشرملت الدجاج، الدراري الصغار ما يبغوش اللحم، درت لهم شرملت الدجاج غادي نديرو مع الزيتون حتى هو شرملته وخليته، يعني ديروه داكشي شرملوه قبل ليله قبل وتخليوه يعني في شي بلاصه تكون بارده. وهنا من بعد ما غطيتهم وخليت اللحم يتشرمل والدجاج في الثلاجه، دزت خرجت الديسير ديالي باش نكمل له لا ديكو. كما راكم تشوفوا درت لا كريم ايبيس، لا كريم فريش هكا ايبيس، وزوقته بهكا دي زوريو. فريمون هاد الديسير ساهل وكيجي بنين في المذاق. فوالا كنت بغيت نتقاسم معكم كيفاش تجيريو لو طون ديالكم، كيفاش تقسموا الوقت ديالكم باش يعني يكون عندكم الوقت الكامل الغدا ليه باش تلهاو مع حاجه اخرى. يعني تقدروا تعجنوا، تقدروا ديروا شلام حاجه للميناج كيشد الوقت وداك الشيء، باش تقسموا دائما الخدمه على زوج وترتاحوا، يعني ترتاحوا غدا ليه. تسهل عليكم يعني القضيه، وتكون الشغل ديالكم يجي لكم ساهل. فوالا نتمنى تعجبكم هاد لورغانيزاسيون. ومن بعد كي كملت الديسير قلت علاش لا غادي نتا الفلفل غادي نوجدو قبل، يعني الفلفل توجدوه حتى هو وديروه في الفريغو وكيجي حتى